šumom, svojim se poslom bavio, Crvenkapicu sreo, pristojno pozdravio. Na kraju je pojeo mrvicu, samo malo, taman toliko u trbuh mi je stalo. Dobro, i baku, ali ona zaista pripada u kategoriju perolaku. I zarezali me cijelog, uzduž i popreko. Sad izgledam zaista kao čudovište neko. Život mi je stvarno visio o koncu kad su me 3 praščića skuhala u loncu. Novog puta nisu baš do kraja, ali koža moja nema više sjaja. A 7 kozlića sam samo spremio u vreću. Ni sa tom pričom nisam pronašao sreću. Jedva sam izvukao ovu živu glavu. Lovac onaj grozni ima pušku pravu. Tko to stiže? Sve bliže. Gaće mi se tresu, jao meni u kakvom sam stresu. Išla sam baki, mama mi je rekla da ne skrenem s puta. Bila sam kod bake tako već 3 puta. Nabrala joj cvijeće, gdje ćeš veće sreće? Vidim puške na sve strane, kao da rastu sa svake grane. Umjesto da mi sline cure, noge samo bježe i jure. Dobar dan, lovče, ima li šta nova? Dobar dan, Crvenkapice, da ti kažem pravo, nema ništa nova. Ne znam je li to zdravo. Bila sam kod bake i nisam skrenula s puta. Šetala sam šumom tako već 7 puta. Netko nedostaje, netko fali. Jel bi nešto o tom čarobnjaci znali, vještice ili vile? One su ti oduvijek pametne bile. Djevojčice mila, pazi na sebe i zdravo mi bilo. Nekad prije dok sam bio prav, baš u snazi i potpuno zdrav, masni ručak svak mi bio, sve sam jeo što sam htio. Masni ručak svak mi bio, sve sam jeo što sam htio. A sad kad rokće prase ili me keće koza, mene vam uhvati želučana nervoza. Kozlići moji, brzo u red, kakav je pravilan protokola slijed. Kada smo sami zaključati vrata, dok se ne vratiš ti ili tata. Ako neko kuca, glasno pitat tko je, i tražiti neka pokaže šape svoje. Draga koza i kozlići mali, je li sve u redu? Ništa vam ne fali? Sve je isto kao svaki dan, livada škola, livada san. Hajdemo, djeco, ne pričajte svašta, neće biti dosadno ako radi mašta. Hajdemo, djeco, valja nam poći, prije večeri treba kući doći. Doviđenja! Doviđenja! Lutam šumom, hodam drumom, oštre oči, čvrsti stav, u svemu sam dobar, prav. Sreo sam 3 praščića, 7 kozlića i mamu, bolesnu baku, Crvenkapu samu. Pričao sa svima, ali nešto gadno u šumi ne štima. Nestao, traži se, nestao,
Jeste li vidjeli vuka? Jesi li ga ti vidjela? Ja nisam. Gdje je? Iza polja, iza druma, samo jedna tamna šuma. Tri prasca i čovac, lovac, netko ide tapa, tapa. Jel to možda Crvenkapa? Kozlići i jedna koza, poznata je svima proza. U pričama netko fali, srednji, veliki i mali. U šumi je nastao muk, u pričama fali vuk. Gle, pismo. Ne znam ja kakvo je to pismo. Primite pozdrave od Nemila Vuka koji sad sve više, lakše, dublje diše. Nitko me ne tuče, nitko me ne bije, odavno ovako dobro bilo nije. Nakon svega ipak ja vam želim sreću. Ostanite s Bogom, ja se vratit neću. Djeco, baš nemate sreće, bez vuka ovih priča biti neće. Zlikovac nedostaje, zlikovac fali, veliki, srednji ili mali.